Muy buenas a todos, gente. Bienvenidos a un nuevo directito aquí en el canal de Don Pepperoni. Vamos a comenzar, claro que sí, por supuesto que yes, un nuevo video de El secreto de la isla Chango. The Secret of Monkey Island, la isla Chango, pues. Vamos a comenzar de lo habíamos dejado. Justamente son iguales. Pues este. Sí. Nos habíamos quedado justamente aquí haciendo la despedida del episodio anterior. Vamos a caminar para este lado. Tenemos 400. Uy, ¿quién es este vato? Pirata sediento de sangre. Bueno, ese fue. Pirata sediento de sangre. Espérame. Acá hay otro. ¿Quién es este? ¿Quién es usted, buen hombre? No puedo hablar con él. Whatever you want, Oh, sí. you scurvy lubber. Qué buena noche hace, ¿verdad? Nice night we're having, isn't it? I sure hopes you had something more important to stop me for. ¿Por qué se expresan Why tan do you mal? guys talk so funny? Pirate lingo. Lengua It's how pirata. everybody talked back then. Come on, Guybrush, play along. Están roleando. Discúlpame, ya me Sorry to bother iba. you. I'll be on my way. Gente, antes de comenzar, quisiera pedirles que por favor se suscriban al canal y dejen su like en el episodio si aún no lo has hecho. ¿A dónde puedo ir? ¿Puedo ir más lejos? No. Vayamos al puente. Uy. ¿Y tú qué? Ir. Stop! You must pay a toll. Ah, mira. A un lado, troll. Soy un malvado pirata. Mira detrás. Look un behind ratón. you, a mouse. I'm not falling for that. Ah, F. Scuttle along, you scurvy sea slug. None shall pass. Ah, perro, es como el... Can't pass until you pay the Gandalf. toll. A un lado, troll. Soy un malvado Stand pirata. aside, troll. I'm a mighty pirate. You're no pirate. While the town drunk could out insult you on his back. No, ya. And probably would. Ah, sí. Oh yeah? Yeah. You know, you could stand a lesson or two if that's the ¿Cuántas? best you can Unas come cuantas up clases with. de insultos. You can't pass until you pay the toll. Ándale, déjame pasar. Oh, please, can't I pass? Oh, boy, do you sound like a wimp. I don't like wimps. None shall pass until you Ay, pay ¿qué the está pasando? toll. Doble voz. How ¿Cuánto much cuesta is el the toll? peaje? Well, what have you got? Carne rancia, un pollo de goma con una polada en el centro. Carne Some rancia. semi-rancid meat? I want something that'll attract attention, but have no real importance. Pero que no tenga mayor importancia. Un pollo de A goma rubber con chicken polada with en a el pulley in the centro. middle. Don't be silly. No. You have 3 chances to give me what I want. Then I eat ya. Ay, Dios. You can't pass until you Shh, pay cállate. the toll. How much did you say ¿Cuánto the toll costaba? was? I want something that'll attract Algo que atraiga la attention, but atención, have no pero que no tenga real mucha importance. importancia. ¿Qué te parecen unas actas? Tengo unas actas. None shall pass. Usar actas con... None shall pass. No, espérame, ¿cómo era? Esta. That Usar doesn't seem to actas... work. No. None shall pass. Use actas con... None shall pass. That's pretty useless, but it's not what I want. Dartro. No. You can't pass until you pay ¡Este! the Ya toll. sé que no quieres esto. Oh, sorry. I'll take the long way around. A ver, tengo... Un pescado estofado. ¿Te interesa usar pollo? No, usar estofado. None shall pass. You can't Ah, pass que until no. you pay the toll. Necesito manejar mejor los controles. Oh, sorry. I'll take the long way around. A ver, es inventario. Usamos esto, se lo damos a
None shall pass. El troll. ¿Cómo se man...? Esto es muy None curioso. A shall ver, pass. yo agarro el pescado. None shall pass. ¿Cómo le doy None shall Dar- pass. pescado a troll? A red herring. Oh. Pass. Ah, bueno. Ok, gracias. ¡Ah, perro! Muy vato, pensé que era un troll. ¡Ay, Dios! ¿Cómo hizo eso? Casa, luces. A ver, aquí hay un pueblo, ¿no? ¿Qué es esto? Están previously owned vessels. Es como naves que son usadas y las vende Stan. Y aquí dice... Welcome to Stan's previously owned vessels. I'm off searching the globe right now for the finest in previously owned marine transportation. Have a look around. I'll be right back. Stan. Mira, aquí tenemos grog. Mira, máquina de grog. ¿Puedo usarla? A ver. Puedo usar. Huh. Nothing. Ah, F. En serio perdí un doblón en esa tontería. No puede ser. A ver, mirar. As is. ¿Qué es esto? Este dice de combustible barato. A fixer-upper. Porque pues no usa combustible, ¿sabes? Tiene unos barcos bien horribles. Este es un barco como vikingo. Ese está en la porquería. Now that's a nice looking vessel. Ah, le gusta. Now that's a nice looking A ver, vessel. este Dull, dull, dull. soso. Este es vikingo. Looks like one of those well-engineered imports. Con tecnología punta. ¿Y este qué? I'm surprised this one is still afloat. Bueno, aquí no hay nadie. Así que supongo que ya después será. ¡Vámonos! Bueno, casa. ¿Quién habrá aquí? Sword. Oye, aquí me van a enseñar a usar Captain Smirk's Big Body Pirate Gym. gimnasio para piratas. Prices. Sword training, 30 pieces of weight. Cannon firing, 160 pieces of weight. Balls Disparo de extra. cañón. Grappling hook, 130 pieces of weight. Hook extra. Ir hacia puerta. Abrir puerta. I think I'll knock. Ok. It'd only be polite. What do you want, you wimpy little spineless maggot? Entréname para ser mejor que la espada de que la maestra de la espada. Podría entrar. Hace un poco de frío. Can we step inside? It's a little chilly out here. What did you say? I said it's a little chilly out here. Huh. You're right. I could catch a cold. Mendigo. Buenas. What do you want? ¿Sabes dónde vive la espada la Do maestra you de know la where the espada? sword master lives? Forget it, kid. Oh, que la... She'd cut your head clean off. Te corté la cabeza. Unless, of course, you got some training first. Entréname para ser mejor que la Could maestra de you la train me espada. to be better than the sword master? Better than the sword master? Ah, pirro. You? You could never be half the sword fighter Carla is. Carla, Even with se llama hours of Carla. hard work and sweat and blood. I remember fighting side by side with Carla at Port Royal. The local constabulary had us cornered. It looked like we were done for, but then she said, "But I digress. You just don't have what it takes." Ah, no, perro. Sí que I do tengo so agallas. have what it takes. You do not. Ah, bueno. Sí I tengo. do so. You do not. Aquí sí. I do so. Oh, I like your spirit. I'll do what I can. Of course, it'll cost you. What do you got?
Creí que lo Well, I harías figured you'd gratis. do it for free. Well, you figured wrong. What else have you got? Pues creí que lo Well, I harías figured gratis. you'd do it for free. Well, you figured wrong. What else have you got? Si lo insisto y lo igual Well, lo I hace figured you'd do it gratis for o no. free. Well, you figured wrong. What else have you got? Una más y ya. Well, I figured you'd do it for free. Well, you figured wrong. What else have you got? Va, tengo los Well, I 30 got 30 doblones. pieces of 8. Say no more, say no more. Let's see your sword. F. Tengo este I pollo do have muerto. this deadly-looking chicken. Yes, swinging a rubber chicken with a big metal pulley in it can be quite dangerous. But it's not a sword. Let's see your sword. No tengo espada. Se me ha olvidado I guess I comprarla. forgot to buy one. I suggest you get your sorry butt down to the store and buy one. I'm not in the habit of loaning swords to students. Está bien, hombre, está bien, vámonos. ¿Para acá qué hay? Sword. The Sword Master. No confundir con la Master Sword, que eso es otra cosa. Puesto de vigilancia, pueblo. Bueno, mercado de barcos usados. Casa. Circo. Aquí hay algo, pero no sé qué sea. Y aquí hay piratas. Pirata apestoso, este es diferente. Vamos a comprar cositas. Me salté el puesto de vigilancia. Nice. Gobernadora Marley. Mira qué bonita la luna. Síguele, papá, no te quedes quieto. Aquí hay dos barcos a los que... No. Vámonos. Vamos con el vato de la tienda a ver qué nos ofrece. Necesito una pala y un... Oye, espérate, ahora sí tengo dinero. ¿Cuánto costaba? Excuse me, but now it's only you again. Sí, Come sí. back for the map to the legendary lost treasure of Trademark. Melee Island, huh? Sí. I hope you brought enough money this time. ¿Cuánto costaba? Me lo I'll take llevo. it. It'll make a swell gift. There you go. You made a wise decision. ¿Cuánto me Now costó get esta lost. tontería? 340, no manches. ¿Y qué acabo de comprar? I think I've been had. No puede ser. This is no map. It looks like... dancing lessons. Clases de baile. Haz el mono. Atrás, 2, 3, 4. Izquierda, 2, 3, 4. ¿Qué rayos? Do the monkey. Que es como la de... La canción de... Ay, ¿cómo se llama esta niña? La de... Dance, monkey, dance, monkey, dance. Whoa, oh. Atrás, izquierda, atrás, 2, 3... Yo qué sé. Oye, no, espérame, a ver. ¿Y si hablamos con él? Vato, esto no es un mapa. Excuse me, but now it's only you again. I told you there was only one in existence. Now get lost. Ay, no me da chance de hablar con él. Bueno, vámonos. Aquí está la chamarra bruja. Acá venden pollos de goma con polea en el centro. Y aquí podemos comprar. I've got my eye on you, boy. Steal anything and I break your legs. Sí, está bueno. Agarramos la pala, agarramos la espada. Y venimos y hablamos con el pelao este. Pala. Bien. What do you want? Quiero comprar esto. Preguntarle About sobre this la sword. espada. Yeah, what about it? Quiero comprarla. I want it. Great. Best 100 pieces of 8 you ever spent. Sí. What else do you want? Quiero la espada. About this Digo, la shovel. pala, perdón. Yeah, what about it? Me la quedo. I want it. Great. Oh, it'll pay for itself, believe me. Yeah, you'll dig up 75 pieces of 8 in no time. But hey, save some treasure for the rest of us, would you? What Siento else que do me you están want? estanfando. Me vendría muy bien un caramelo de I could menta. really use a breath mint. Whew, you're telling me. Here, Mendigo. take one. Please, Acabo que nomás uno. take the whole roll. Gracias. That'll be 1 piece of 8. Sí, está bien.
What else do you want? Estoy buscando a la I'm maestra de looking la for the espada de sword Melee master of Island. Melee Island. I'll be right back. Wait a second. You sneaky, light-fingered little weasel. ¿Qué? You don't think I'm stupid enough to try the same trick 3 times in a row, do you? I guess I could hike all the way over there. Again. Be right back. Imbécil. Este viejillo I está can't loco. believe I'm doing this again. Sí, pero ya no voy a estar aquí cuando vengas, imbécil. Vámonos. Oh. ¿What? Lo puedo seguir. Yo voy a ir a la cárcel a darle la mente al otro vato. ¿Lo puedo seguir? Ese me peló. No, aquí... Perdón, me salí del juego. Corre. Corre. Amigo. Ok. Ir hacia acantilado, a ver. Supongo que vino para acá. Bifurcación, tendero, sí, tendero. Ok. Este es mi guía. Ok. Por acá. Eres mi guía, plantas. Ahorita vengo por ellas. Estas plantas son diferentes. Ok. Por aquí, ok. ¡Ostras! No sé cómo no me vio. Ok. Amigo mío, llegamos a la casa de Carla. I better just stay back here and eavesdrop. Ay, tú. Hello again, Carla. I thought I told you to get lost. Actually, I'm here on business. This kid come into my store, see? Face it, you crusty old lech. You'd make any excuse just to come out here and bother me. Yeah, I guess so. Well, cut it out. I'm sick of it. Take a hike and don't come out here again. Someone might follow you, and then I'd become another Melee Island tourist attraction. Trademark. Hey, it's your loss, baby. Yeah, right. Now scram. Efísima. Pero ya puedo llegar yo y platicar con Carla. Si no me mata. ¿O puedo ir a su casa? ¿Puedo entrar? No. Vamos a mirarla. How dare you approach the sword master without permission, Está guapa. which I surely didn't give you. Me llamo Gabriel Streetwood. Prepárate a morir. No, espérate. No. I beg your pardon. I must talk to you. I doubt that. Everyone who comes here is prepared to fight. Let's be honest. You're here to prove yourself to the pirate leaders in hopes of one day being as immoral as they are. Yep. Pues... Nailed it right on the head. Sí. Gee, you're smart. What was your final grade in Captain Smirk's sword fighting class? Todavía no he ido. Voy para Grade? allá. Class? You mean you came here to take on the sword master of Melee Island, possibly the greatest sword fighter in the entire Caribbean, La without a humilde. single lesson in the art of fencing? Yep. How did you expect to defend yourself? Gee, I don't know. I see. Obviously not with your razor-sharp wit. I'd advise you to seek out Captain Smirks and get some real training. Va. It would hardly be ethical, sporting, or even interesting to fight someone as unskilled as yourself. So beat it. So beat it. Just beat it. Tengo que salir por acá. El viejillo salió por ahí. ¿Por qué yo no puedo salir por acá? Just beat it. Just beat it. Hay unas florecitas rojas que me gustaría recoger por... Oh, que la...
Siempre me salgo por este lado. Perdón, gente, es que le pico fuera de la pantalla, ¿sabes? Como de este lado tengo el OBS y así. Cuando le pico mucho para este lado, me salgo. Ah, maestra de la espada. Ah, amigo, eso es lo que era. A ver, vamos entonces a la casa de este vato. No, bueno... Ay, no sé. A ver, no, vamos... No, espérate, no. Quiero ir aquí a la bifurcación. Porque me sacó hasta afuera, pero yo quería mis plantitas rojas. Era por aquí, por acá, y luego para este lado. Y luego era aquí, sí, aquí. Agarrar plantas. I don't think strolling through the forest picking flowers is very good practice for being a Bueno, pirate. ¿y por qué estas sí las agarraste? Mira. It's a striking yellow color. Same old red flowers all over the forest. Creo que era para acá. ¿Habrá algo aquí perdido que no? O que me salió el juego otra vez. Aquí. Sendero. Y luego para acá. Creo que estoy repitiendo el mismo camino, ¿verdad? Aquí podemos usar esto. I can't pick that up. Usarlo. Se cae el de este, ok. Amigo mío. Sospechoso. Sí, no, aquí no, ya vine. Y si me salgo hasta acá, ok. Va, a ver, vamos al pueblo. Le voy a dar las mentas al otro vato primero. Y después venimos con el capitán Smirk. No, ya estoy aquí. En realidad, no, vamos primero para acá. Sí, es total. Es un largo camino para ir y luego venir. Como quiera, tengo que venir hasta acá otra vez. A ver. Vamos a la casa de este vato. Por el puente ya pasé. Por el mercado ya pasé. Tampoco no hay muchos lugares que visitar aquí en la isla. Buenas. Ya vine, ya traigo espada. What do you want? Quiero que me entrenes. It's you. Sí, soy Let's yo. see your sword. Échale un Okay, vistazo. check it out. Yes, this is a nice one. Let's get to it. Y la espada también. Okay, you maggot. Why don't you whip that sword out and let's see what you can do with it? Órale, va. Soy un experto. Boy, you fight like a dairy farmer. Ay, I usually don't waste my time with vermin like yourself. But seeing as this LeChuck thing has put a cramp on business, I got no choice. I need the money. Yes, I can see this is gonna take some special measures. Just want you to know, I don't do this with everyone. It's only because I feel that special student mentor pieces of 8 bonding that I'm going to these lengths. I'm gonna put you up against the machine. Machine? Dios. It's gonna hurt. ¿Qué intensidad? The machine. Ay, Yikes. Come at me. Don't be afraid, you Puñetazo won't abajo. hurt me. Distance, distance! Advance, thrust, recover, parry, perro. repulse. No! Beat first, then lunge. Use your forte against the foible. Watch your footwork. Chango. Hours later. Uy, qué You're voz tan starting to sexy. get the hang of it. More hours later. Not bad. You've got good form. Now I'm gonna let you in on the true secret of sword fighting. Sword fighting is kind of like making love. Uy, qué It's rico. not always what you do, but what you say. No Any full antojes. pirate can swing a sharp piece of metal around and hope to cut something. But the pros, they know just when to cut their opponent with an insult. One that catches them off guard. You see, kid, your wit's gotta be twice as sharp as your sword. Let's try a couple of insults out, shall we? Órale, va, papá. Okay. Imagine this. We're fighting up a storm. Just like Carla and I were doing at Port Royal. Este vato. There's a sudden break in the fighting, and I say to you, you fight like a dairy farmer. You respond with, Tu madre también.
Estarás pensando en otra persona. Yo no soy un ganadero. Tu So is madre your mother. también. I can see we've got a lot of work to do here. You should have responded with something like, how appropriate. You fight like a cow. You see, it's razor-sharp wit like that that wins fights. Let's try another. Imagine this. You're trapped up against a wall. My sword just slashed 2 cuts into your face. I say, soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. You respond with, Yo soy cola, I tú am rubber, pegamento. you are glue. Okay. I can see we're in deep trouble here. Ah. A correct response to, soon you'll be wearing my sword like a shish kebab, would have been something like, first, you better stop waving it around like a feather duster. See? Razor sharp. Now, I suggest you go out there and learn some insults. I can't help but feel like I've been ripped off. I'm sure you're feeling something similar. Estaba checando que era un pinche moruno porque me sacó de onda. Según esto, un pinche moruno es como... Bueno, hay diferentes definiciones, pero... Por ejemplo, aquí es como una brocheta. Y según en el Fallout, es como una espada. A ver, que aprende insultos, pues, me dijeron. Vamos a pelear con uno de esos imbéciles. Pirata feo. Chale, qué grosero. A ver, aquí viene otro. ¿Tú qué? Pirata feo. ¿No quieres pelear conmigo? Ójala. ¡Tú! Stopping a pirate can be dangerous to your health. Me llamo Guybrush My name Threepwood. is Ha llegado Guybrush tu hora. Threepwood. Prepare to die. Prepare to die. Llevarás mi espada como si fueras una Soon you'll brocheta. be wearing my sword like a shish kebab. First, you'd better stop waving it like a feather duster. No, me lo aplicó. This is the end for you, you gutter-crawling cur. Al oro de 8 patas. Ah, sí. Oh, yeah? F, siento que me está ganando. There are no words for how disgusting you are. Qué How apropiado, tú peleas appropriate. como una vaca. You fight like a cow. No puede ser. I give up. You win. Ese fue un desastre. Move out of the way, or I cuts me way through. ¿Te has dado cuenta que todos los caminos llevan a Ever Roma? notice how all these roads start to look the same? Yeah, now that you mention it, they do. It's probably just that we're tired. We're tired. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Tengo los insultos nuevos. Y qué feo eres. No hay palabras para describir There lo are asqueroso no que words eres. for how disgusting you are. Yes, there are. You just never learned them. Creo que me ganó. Have you stopped wearing diapers yet? Mira I'm cómo shaking. tiemblo. I'm shaking. You fight like a dairy farmer. Ah, qué apropiado. Tú peleas como una How vaca. appropriate. You fight like a cow. Tú a mí me la... Ha llegado tu This hora, is the palurdo de end 8 for you, patas. you gutter-crawling cur. Maldito hijo de And I've perra. got a little tip for you. Get the point? No, valiendo. Uncle, uncle! La tirada es insultar como realmente se lo merece. Mira, fíjate. Whatever you want, you Eres un scurvy lubber. Así tiene que hacerse. My name is Guybrush Threepwood. Prepare Eres to un hijo de die. Así se hace. Creo que este ya me lo enseñaron. ¿Has dejado ya de Have you usar pañales? stopped wearing diapers yet? Why did you want to borrow one?
You make me want to puke. Yo tengo un And saludo para I've ti, got ¿te a little enteras? tip for you. Get the point? F. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. Deberías dejar de First, you usarla como better un stop plumero. waiting it like a feather duster. Ah, perro, eso no te la esperabas, ¿eh? Toma. Ahora sigo yo. No hay palabras There para are describir no lo asqueroso. words Bueno, for esto no, how este ya me lo habían disgusting you enseñado. are. Rayos. Oh, yeah. Primero gané. Ah, sí, mira, toma, perro, toma. Y luego... esta ya. No sé This si is esta the ya end está. for you, you gutter-crawling cur. I am rubber, you are glue. Imbécil, esto es más idiota que yo. I give up, you win. Ah, perro, ya estoy practicando, ya voy mejorando. Move out of the way, or I cuts my way through. Soy My Guybrush name is Threepwood, te va a Guybrush cargar la... Threepwood. Prepare to die. Me das ganas de vomitar. You make me want to puke. You make me think somebody already did. I'm not gonna take your insolence sitting down. Ah, perro, este trae insultos nuevos. ¿Por Why? qué? ¿Acaso Did quieres you pedir wanna uno prestado? borrow one? Enséñame insultos You'll nuevos. fight like a dairy farmer. Qué apropiado, tú peleas como una vaca. How appropriate. You fight like a cow. Y... ¿Cuál me acabas de enseñar uno, no? Ha llegado, llevarás mi espada de luchas como... Pues, yo qué sé, This le is the pongo end este. for you, you gutter-crawling No puedo usar el que cur. me acaba de enseñar. I'm shaking. Ah, perro, te voy a ganar. No... Qué feo, There are no words for how disgusting you are. I am rubber. You are glue. Toma, perro. I Ya give up. llevamos 2. You win. Me estoy volviendo un experto. Espadachín. Sucio, pirata, malvado. Entre más palabras What you tenga, been más wanting, you peligrosos son. scurvy Ok. lubber? Qué buena noche, Nice ¿verdad? night we're having, isn't it? I sure hope you had something more important to stop me for. Sí, sí. Vámonos. My name is Guybrush Threepwood. Te va a cargar la- Prepare to die. A ver, me acaban de enseñar uno. Aquí. No pienso aguantar tu I'm not insolencia gonna aquí take sentado. your insolence sitting down. Your hemorrhoids are flaring up again, eh? People fall at my feet when they see me Un coming. insulto nuevo. Qué How apropiado, tú peleas appropriate. como una paca. You fight like a cow. Have you stopped wearing diapers yet? ¿Por qué? ¿Aquí es uno prestado? Why? Did you want to borrow one? Perro. Y pues no te puedo insultar con el otro nuevo porque You fight like a dairy farmer. How appropriate. You fight like a cow. no puede ser. Look behind you, a three-headed monkey. Mono con 3 cabezas. Aye, this better be important. Y vamos a My name partirnos is la mano. Guybrush Threepwood. Prepare to die. Me enseñaron uno nuevo que la gente cae a mis pies. People fall at my feet when they see me coming. Even before they smell your breath. Chale. I've spoken with apes more polite than you. Incluso antes de que vuelan tu Even before they smell your breath? My handkerchief will wipe up your blood. Chale. Even before they smell your breath? Pero me enseñaron 2 nuevos. Creo. I give up. You win. Aye, this better be important. My name Me is llamo Guybrush Guybrush Threepwood. Vamos a Prepare pelearnos. to Enséñame a die. pelear cositas nuevas.
Este. My handkerchief will wipe up your blood. I'm shaking. Ah, I'm muy vato. shaking. ¿Puedo repetir? Mi pañuelo... Este. I've spoken with apes more polite than you. I am rubber. Ah, You muy are vato, glue. enséñame cosas nuevas. Qué feo Boy, are eres. you ugly. What an amateur insult. A ver, enséñame algo. You make me want to puke. Me haces pensar que alguien ya You lo ha make me hecho. think somebody already did. ¿Cómo te gané? Muy vato, no me contestó los You're good exámenes. enough to fight the sword master. No, no es cierto. What you be wanting? Hay you dos insultos que no me sé scurvy todavía. Me llamo My name Guybrush is Guybrush Threepwood. Threepwood. Prepare to die. Y este. My handkerchief will wipe up your blood. So, you got that job as a Ya eso janitor tenía ese after trabajo de all. barrendero. Ok. There are no words for how disgusting you are. Sí que las hay, solo que todavía no sabes, imbécil. Aquí está. Yes, there are. You just never learned them. Y luego había otro que era el del simio. Este. I've spoken with apes more polite than you. I'm glad to hear you attended your family reunion. Esto está muy empatado, ¿eh? I got this scar on my face during a mighty ese es nuevo. struggle. How Sí. appropriate. You fight like a cow. Ya perdí. Pero Uncle, gracias. uncle. Gracias, me enseñaste muchas cosas. Muchas cosas valiosas. Aye, this better Uy, be cada vez se ponen más important. importantes, o sea, más difíciles. Este tiene My sombrero. name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Enséñame algo nuevo, por favor. Me dieron otro que era este. I got this scar on my face during a mighty struggle. Oh, yeah. Ah, muy vato. Enséñame algo. You make me want to puke. You make me think somebody already did. Enséñame algo, enséñame algo, enséñame algo. Have you stopped wearing Ash. diapers yet? ¿Por qué? ¿Quieres pedir uno prestado? Why? Did you want to borrow one? Ay, no puedo usar el mismo, ¿verdad? There are no words for how disgusting you are. Oh, yeah. Ya perdiste, compadre. Wow, you're good enough to fight the sword master. No, no es cierto, me falta uno, me falta uno. Aye, this better be important. Me llamo Guybrush My Threepwood, name buenas is noches. Guybrush Threepwood. Prepare to die. Voy a abreviar a Guy. Me llamo Guy. Este. Obtuve esta cicatriz en mi cara en una I lucha a got this muerte. scar on my face during a mighty struggle. I hope now you've learned to stop picking your nose. Va. I've spoken with apes more polite than you. No sé qué familiar, ¿verdad? Me alegra que I'm asistieras glad a to tu hear reunión you familiar attended your diaria. family reunion. Yo creo que ahora sí, si no me enseña nada, ya podemos You make ganarle me want to a puke. Swordmaster. You make me think somebody already did. You fight like a dairy farmer. Qué apropiado, tú peleas como una vaca. How appropriate. You fight like a cow. Ya te gané. ¿No? ¿Todavía no? Pero ya casi le gano. La gente cae a mis People pies al fall at verme my picar. feet when they see me coming. Oh, yeah? Ya perdiste. Wow, you're good enough to fight the sword master. Va. Ahora sí, vámonos con la Swordmaster. Vamos a ver si es cierto. A ver si es cierto. Buenas.
Estoy aquí para luchar contra la Swordmaster. How dare you approach the Swordmaster with... Oh, it's you again. Buenas. My name is Prepárate Guybrush a morir. Streetwood. I've come to kill you. Nothing like being honest. I can tell by the sarcastic expression on your face that you've been fully trained by Captain Smirk. Pa' que Let's veas, get this over with. Ahora I sí, usually perros. see people like you passed out on tavern floors. Espérate, eso no me lo sé. ¿Qué decía? Veo gente como tú en los bares. Ah, ya has obtenido ese trabajo So de you barrendero. got that job as a janitor after all. F. My tongue is sharper than any sword. Primero deberías dejar de usarla First, como you un better plumero. stop weighting it like a feather duster. Ah, sí, le gané. You are a pain in the backside, sir. Eso es lo de las almorranas, ¿verdad? ¿Te molestan las Your almorranas? hemorrhoids are flaring up again, huh? Estuve ganando. No one will ever catch me fighting as badly as you do. Nunca me verán luchar tan mal como tú lo haces. Ay, ¿qué le digo? Qué apropiado, tú peleas con una How vaca. appropriate. You fight like a cow. No, esa no era. ¡Ah! ¡Rayos! I've got the courage and skill of a master swordsman. Tengo el coraje y el esto de un maestro. ¿Qué te digo? Y yo tengo un And saludo para I've ti. got a little tip for Chale, you. no. Get the point? Ya perdí. ¡Ah! I will milk every drop of blood from your body. Esta sí es la del janitor, ¿verdad? Que es ¿dónde está? Ah, este. So you got that job as a janitor after all. No. Dios, no sé qué está My pasando. wisest enemies run away at the first sight of me. Incluso antes de que vuelan tu aliento. Even before they smell your breath? Bien. Me defiendo. My last fight ended with my hands covered with blood. Espero que hayas aprendido a no tocarte la nariz. I hope now you've learned to stop picking your nose. Bien, me defiendo. Only once have I met such a coward. Me alegra que asistieras a tu reunión familiar I'm diaria. glad to hear you attended your family reunion. I give up. ¡Uh! You win. Bien. I hope you're happy. You can go back and brag to all your friends about how you beat the Swordmaster. Soy un crack con la Need espada. proof. Here. This should convince them. ¿Qué me dio? Una playera. Me dio una playera. Camiseta 100% It says, de I algodón. beat the Swordmaster. He vencido a la maestra de la espada. Es como un souvenir. El Juan Cadrade dice, o sea, retro sí, pero no exageres. F. Tata Pancho por una bendiga playera. Bueno, ya tenemos una de varias, ¿no? Ahora sí vamos a intentar darle la mente al otro vato. Y todavía tengo el tema del mapa, pero... Eran lecciones de baile. 1, 2, 3. Igual si encuentro algo que se parezca, que tenga el mismo patrón, puede igual que sí. Tal vez puede ser. Por lo pronto, y también tengo que robarle a la gobernadora. Para ello tengo que drogar la carne de alguna forma. Necesito drogas. Necesito drogas. Unas buenas drogas. Necesito drogas. Yeah, unas drogas. Ok, ya. A ver tú, no, espérame. Inventario. Usar caramelos. That's refreshing. No, imbécil, tú no.
Dar, es que es give. Dar caramelos a este vato. Oh, Grago mint. Mentas de How Grog. refreshing. Thanks. So, You're welcome. have you come to release me? El Sheriff Shantop es un idiota, ¿verdad? ¿Quién eres? Who are you? My name is Otis. At least I Otis. think it is. I've been in here so long I can hardly remember. You gotta get me out of here before I lose my mind completely. Can't you see? I'm innocent. Todos dicen eso. Pero ¿por qué estás en la cárcel si ya eres But inocente? why are you in jail if you're innocent? I was framed. I didn't touch the stupid flowers. Flowers. ¿Qué flores? ¿Qué flores? What flowers? The yellow conish Dormilus dormi flowers in the canichelus forest. amarillas del It's bosque. against the law to pick them. Es un delito. No me digas eso. Dormilus canichelus. ¿Qué decía? ¿Qué tal la comida ahí dentro? How's the food in there? Oh, you know, the usual. Slop, grog, gruel, rats, bugs, and body lice if I can catch them. I have a carrot cake my Aunt Tilly made, even though she knows I detest carrot cake. Actually, the cook at the bar is an old friend of mine, and sometimes he sneaks me food, like pork trimmings, mostly feet and lips. But once in a while, he brings this really odd rump roast. Eso es asqueroso, no quiero oír una palabra más. ¿Qué tiene de malo el What's so odd asado? about the rump roast? Well, it's the only rump roast I ever seen with a prehensile tail. Dime, ¿quién querría So who incriminarte? want to frame you? I don't know who exactly. I think it was a conspiracy. And if there's one type of piracy I don't like, it's conspiracy. El Sheriff Shantop es un Sheriff idiota, ¿verdad? Shinetop sure is a jerk, isn't he? No kidding. Fester Shinetop is the meanest man on Melee Island. Trademark. Luckily, the governor keeps him in check most of the time. We used to have a fair, decent man for a sheriff, but he recently died under mysterious circumstances. Qué If you ask me, sospechosista. I think the new sheriff had something to do with Dios. I No. think you've said enough, Otis. it. Oops. I hope you haven't been taking this filthy vagrant too seriously. He'd say anything to avoid paying his debt to society. Que no sepa que yo también tengo flores. A mí me parece inocente. ¿Por qué no lo dejas en libertad? Está muy sucio y huele fatal. Si no te importa, esta es una conversación privada. Do you mind? We were having a private conversation. Don't take that tone with me, monkey boy, or I'll gladly lock you up in there with Otis. Then you'd have plenty of time for private conversation. Sorry. Look, I don't know what you're up to. But whatever it is, it's probably illegal. So forget it. La verdad, sí. Wherever you go on Melee, I'll be watching. And if you try any monkey business, you'll end up in here for good. No creo. Man, is he a pill or what? You see what I have to put up with? You better go before you get us both in trouble. Va. Pues gente, hasta aquí vamos a dejar el episodio de hoy. Espero que les haya gustado. Nos vemos en el siguiente. Cuídense mucho. Les mando un fuerte abrazo. Vamos a intentar sacar a Otis de la cárcel si es que se puede. Y también ya sé cómo meterme en la casa de la gobernadora. Pero se los dejaré para el siguiente episodio. Cuídense mucho. Les mando un fuerte abrazo. Nos vemos en el siguiente video. Hasta la próxima. Chao, chao. Bye. Ok, ya, bye.